Tata wazietele, bala banika ye, bala mpeve. Tata wazietele, bala banika ye, tala mpeve. Tata wazietele mu Kongo, bala banika ye, tala mpeve. Tata wazietele, bala banika ye, tala mpeve. Balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu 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 balongele mio, miakalu tambudi. Kase bo zetolele, ni beleka babala mveta bo zetolele, ni beleka pepeketa. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Bongi balongele mio, miakalu tambudi, Bazemba balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Bota balongele mio, miakalu tambudi, bambota balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Kase bo zetolele, ni beleka babala mvita bo zetolele, ni beleka pepeketa. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Buna bu balongele mio, miakalu tambudi. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Kiese ka kiese kwe. Kiese. Ka beni buna. Baka wukutêle. Nto wena ni kaka wele. Tengama. Ah, wabana tata. Kanda Bemba. Tutumulu tuna na tuyangala tufiawukidi. Mu mimi tuko we. Ka meni wo watêle timbongi. Luzabu ndambu na ndambu. Tuka. Buku ni luka mpe bakwe, lubuki, balombo luzaba, bazebi. Balombo lubalwenga, balwenge. Balombo bakulaka, babakuli. Buna ni hawo, takariseno mbongi zeto, zi tusansukilanga ta lubuka twende ku ma ntwala. Bubele, ka kubela sa ko ti, ka tuko kote kuneke, ke dinga nganga tia ku makena, kwa mana dinga nganga bubele, ha? Bubele kwa beri dingilaka, ha? Nganga. Nganga meme ka misiri, ambongi tinoka, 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 baka vunuka kwenda kuna yaka. Aka unene, ha? Salu ta kwe longa, kuma vula kwenda. Ma mbakile ti ma muti wopo, musanga vulu, ha? Baka tia wopo, ma. Nasa nda box, sala kwenda, kwenda, kwenda. Allez, yenda. Peleko ka mpata wubena ni ma, ntanu mi ma, nata mi. Muntu waka na mbongo. Muntu waka sariri. Muntu kwa waka bongele ka za kuti kuma nte kwa kufukiri moko miamiansoni. Ka bu beto na beno mituka ta kwe tino, mituka ta kwe dini. Tazabeno ka bo teno beno beno. Buna takaleno muna mayela mana. Kamera ti mfunu, kamera ti nsito, kamera ti tantu. Mbi ko kwa yaba, ka keri ko moneke tifwefwe bonso bu tuta sa mu mbandu mwamu. Buna nsatu tuti, takaleno ana magambu, nguria kisalu ko. Eka matondo, bimbu bitini bitini tukwendele, ba Amicale, lumbu titi campagne de janvier balotolo ko babingi. Kasama. Kaka batsunga tata betolo bawiri ni bayokele. Nzaka babetole, nzaka bayokele, yaka mpeko. Kasama ko. Yumana kalokela tia mikata spécial tibaka, eh? Tazimana mwene tia mamongela kwa tia mpempele ko, tikwendela. Tia kuti, amikambe ni bunzonzi. Bunzonzi. Nungo kabasa neka. Mabanza meko tabakiri, mbesa ti ka tuna ko kabele lumona ni tipe ko bena. Mupata wo ko tutaka ti tahanaka mu ngonda 200. Bu tutomo tala, 20,000 kampe malungu. Na mbinda kampe 40 malunga mpe. Na mana tomo sungama. Enfin, watala ba 100 000, 150 000, 200 000 mpe kampe yilenda, ha? Lunga, mu 1000 francs, 1000 francs zo zi tuhana. Nda tele ka tulunda kani zo ka za mpamba, tazikeno zo ku nsamu, ntoto, ngati ka tuhana bitini. Yandi kuna tatela we. Ambo kantia kuma tukwenda, ambo ka kumati, akantia kuma. Ma, aka mia wila Matsoua, tele ko basumbaka ku Masembo lubaki. Tele zingi zana, ya Masembo yo mpe ya mbote. Mbote ko nta taleni. Hani kaka mbangi zebi terrain yina, ngani tiri tia jeudi tayele. Tata Milano ti meno, mu nzila kwani mpe. Ka tala tusunga, mvula kanokene ku mbuka zole zo ko zikamaka mamba. Ka kutoma singana ku katuko tilume. Musamu mpe wunandi lumingu lutu batika mbazi 29, ka tuza zonza. Nukwe tala mu terrain yina, kwa mana batia ku bote kwena. Buna ni kuna tukwe sala. Tala tifulu mpe tunga kuna mpe ni tunga mpe tifulu kuna muteto bankaka basamisa batata na mama basamia, sisa mina katu kuna mafutila kwa. Ntangu na tuzolo mu sala, kuna tuzolo mu sala ni sa tukwe isi. Kaka kwa ta ko tukwa na mbandu, vutu saka ni bona, bona, bongo, na, ta, na bisalange, na bigeni ko bisi ntoto, bisi ntoto beka, baka kwingi beka ta, baka na beno bisala. Ntiangu, ntio tia kabakane, ngatele. Ka tabi ta tula kuna, mbo tukwe nungisa. Bubu talaka mutoto aku tuyula na tuvutu kwe yula. Mutoto ngangu zaku, mayela maku na ngolo zaku kwa. Kena na timfuna na ti ntete ko. Ka ngwala, leno kusila timfuna na ti ntete. Mutoto kusila timfuna, kule wa, kuka kulembe. Nsangu zo. Mboko Assemblée Générale yita siri. Mu bungu dia kabu dia bansweki bureau. Eka, bo balembolo moneka, ni na tatele ti eka bo ba nani balembolo vutu zolo mu diata. Donc, bo balani diata, bungu nsamu, nsamu wabaka na bantu. Ye bantu baka na nzaki, na ngangu, na luzolo mpe, la kwenda ti bungu ba mato. Mbeka wutigeni, nkayulu wutigeni. Bantu bakatolo babwiri bazakale kwa kani beno na lavuka na leka ba cinéma, banza, la zaba ti baba ta botolo twa mpe ka bo babela mo, nsayi. Beno ku sacrifier kwa zeno, bataka muntu, muntu ni nkayulu. Ayi kuna tukwende, ayi bu tuse, beno banza lweka, banza, mu kintwari lweka ta kwe, banziri. Ni bo bansweki bonso bambuta batekela, mama, be kuna. Na baba Amicale. Bungu, weta yisa ti coopérative tata ti mfuma Kongo, agrément yeneto. Bo ta kwe sa ti luyalu, ku titini tia kinkala ta bakila yo. Subvention zeko ka bwe, agrément mukanda weneto, tukwe hana kuna tala bakisa, wene kutu bakisa. Kanko matu batele ti, mukanda waku mutu ngembo wena. Wuba bindamana. Ayi ka sama. Ka beto mpasi ntoto tuto yuri? Wana taba kutu tala beno banani. Ngana, vumi kadi baku, babu tutuka bakasa mpe kani. Buna ni sala tufweti no, sala, ni bo ka wuta zulu tele? Agro-pastoral. Agro-pastoral. Tabi ni pusa pula tufweti no, pula. Ka tudirila kani kwa nsatu mu kati dia nzo? Bu ta kwe diri nsatu mpe dukuru balabala mpe ni ku nkobo ta kwenda mpe ni ku sangi mpe? Ni pusa mpe ta kwe, pusi. Tambu ko tula ku mwene ti nsatu, i. Ya, yenge ti bwa kwa tolo. Ni yana batanga ni kunga. Enda bembe! Boloka baka tima ko. Ya, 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 enda bembe! Boloka baka tima ko. Enda bembe! Boloka baka tima ko. Mama, enda bembe! Boloka baka tima ko. Enda bembe! Boloka baka tima ko. Tata, enda bembe! Boloka baka tima ko. E lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E tata, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E mama, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E tata, lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E mwana ngunza, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E mwana Kongo, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E mwana ndombi, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E yaya, lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E nkasukulu. E ka bitini tubele bitini tukwenda. Bisi musheto kabweka. Mbuta muntu dieri matanga mandi, na dia matanga mandi ya wula. E kanta, ni hana tuka lomba. Kayoka mu kati, mu mbazi ni gogo, ni ha twena na beto, na bampangi zandi. Yandi kena na yaya ako bampangi kwa bena nandi. Bampangi ni bo bena ntelo na mikufi vula vula. Na be bakento bandi, ni yandi kwa batombo kwela kwandi ka. Dukisano tiandi tia butio. Mbuta lungisi mifu miandi, lusambanu na nsambanu tuteleke ka wuka? Ita. Sa yandi mbakiri, ni katele, bampangi zandi mbila. Yekene kene muna kati. E bolo wele kore torere. Kalubwana nze, kalubwana nze. A bolo wele kore torere. Kalubwana nze, kalubwana nze. Sambileno. Sambileno bongo, sambileno bongo, sambileno bongo. Balongo sambileno. Eka mbuta muntu mani matanga mandi ke kata dia. Mpungu tata sele tu muna kayengele. Tata mvangi zulu ntoto bionso bena zingu yokele ngangu lulendo mpungu. Mpungu, Mpungu Tulendo wabingula bankaka nkaka zeto banoka kuna mpemba. Tuka batukiri kuna Ngipiti ku twata. Balweki nate na Mbanza Kongo. Lambukiri ni Kongo dia Ntotela dia donsono. Mu katiopa dia Kongo dia kati. Ni Kongo dia mpa, tukweta diri dia lombela. Bana, babwila lulendo, tata Nzinga Nkuwu. Mama Mpolo banzikila wa moyo, tata Mpanzu wa mvimba. Katimukina. Aya na bunzonzi, tuka mu tata Mpanzu wa mvimba. Eka. Tata. Lolo kono dia. Bani beto. A mbongi ya mfuma zinga. Mpasi kumira mina watukokesela mu dulu kuzola bantu, wanda bantu makedi ka mpemba kuli wa mutima ka. Yini mbuta. Bambuta mu kutumokeseke, bakututsindisi. Muntu. Ka, lumbu titi. Mivu miandi kata ma zitisa. Ni mukerere wa misela ntoto. Mu wunu kiaki, mu tandu kiaki. Belenge, na vututula, beto ntoto. Mvita za mu nza yayi, mvita za makanda. Mvita za bitini ka bitini, mpila ka mpila. Za ko bena nitu, za ko balombola nitu. Ah, tata. Wukasola nzila yi. Belenge muvu, yikamane diaka, muvu. Lwenga za vuta kulama. Wuteo kuti, kwe bisi Kongo, muntu kavulu, kula kavulu nuna. Ni mile mule delakana ka mita, kuna mu yandi. Ka, bu tuzololo, tabana bambuta. Bena ndwenga, bena ngangu, bena nduka, bena mionso, bionso. Bonso bu kena, nga ndwenga kati na mbongi eto. Tata tulombele, nyangi, na bonge. Ninga muntu wana, nsumbukunu ka zikondolo ko, kuka mbanzulu mu nzonzolo mavanga te mu tikutu kwa tutu. Nani tusa dia fwa mu tata mu mama, mu makanda na mu nza yayi. Lemvo aku wasala na wasikila. Yawu dio mu kintwari, tulombele lemvo nsambanu, mia lemvokela mbuta muntu. Mbangi! Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola yi lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola yi lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola yi lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola yi lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola yi lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola yi lemvwa. Ngeta. Ngeta. A ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Mfumu seri eto. Tata wuti yekole mvimba. Lemvo, Mpungu wa mio lemvo. Tata lemvo kalombele, tata, wumuyambudila masumu. Lemvo, tata lemvo. Tata lemvo kalombele, tata, wumuyambudila masumu. Tata, wumusela lemvo. Tata lemvo kalombele, tata, wumuyambudila masumu. Balombele si bayambululu. Ntangwe kayimanye ya lemvo ko sekelanga, ntangwe kayimanye. Tata Kongo tesi kayambululu. Oh, ntangwe kayimanye ya lemvo ko sekelanga, ntangwe kayimanye. Kongo tulendo tuna tulukila. Ntangwe kayimanye ya lemvo ko sekelanga, ntangwe kayimanye. Tata Mpangi tuna tulukila. Oh, ntangwe kayimanye ya lemvo ko sekelanga, ntangwe kayimanye. ntoto, malemvoka ku mazulu, makutu ku mazulu, makambu va ntoto, mu ndunzi kilu nitu ha kati dia silo kiaku Mpungu Tata sileto. Ntangu yi tuka na mfumu, yina lwaka, yituka mu beto, nsambi na wuti mu ngenga wutuka mazulu, wutu mu beto bantu, mu ziku dia tusiri tiya vava ntoto, mu bunda ni tiya twa ntoto, twa mbongi ziku, tiya twa ku mazulu, batele ti ntangu. Buna basingana mu tâ ti mbangi, tâ ti mbangi za mazulu kwa ndinga tetila. Nta muntu siri kiminu kiandi mu tandu ya ti beto kusa kukondolo mfumu. Kansi kati diandi, ne biesi na nsiri mu yandi, mfumu. Ni wa kubika mu mvu, mimi kalungisi, tata. Yezubuka. Wuko bikubikiri ntantu, mu yandi, mu mvu mimi kalungisi. Ya bundana, ya kangama, nunga nkaboni za bitiri, mina mutu, na bidia tuka mu kavaika, kote, temuka. Nyambu beto ka tukeko na matemuka mu yandi. Bu kasiri kosi ku katungiri kasiri mu nzu, ku matama kwenda. Diaro tuna ta lomba ngangu za nge na lulendo na nge tuka mu tiangu beto. Mwinda wu tuka tala masamu luminganga. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Ya, ya, te, ya, tata, tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Beto beba, beto tuna, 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 mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Beto nga kupemba tuna, tuna, mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Tiya tubalemesanga mbonge tata. Ni za nene ni zo zikela mawu wabaka kwakwe. Badinga na watari, badinga sengo. Oh, mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya. Oh, mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Mina ni mia mikenge, mu malonde mu nza ya yo. Muna luzolo nge bwa beka, mu luzolo lwa beto ko. Muna luzolo nge bwa beka, mu luzolo lwa beto ko. Muna luzolo nge bwa beka, mu luzolo lwa beto ko. Muna luzolo nge bwa beka, mu luzolo lwa beto ko. bala ka bena ha babingi ko. Kani baka mosi wusiri timbangi. Batekolo kwa bala. Bana ni sa kwa ti mosi siri timbangi. Ti wayoka mu mbazi na batekolo babansoni, tia yokeno mu kati. Babakala babele diko, ni bakento babele diko. Tumana wayirika ko, babayi bo. Babaka bayala makaya bo. Yo mama ta be, mwana be wowo. Batekolo ba be wo. Be wo, tupuse. Kota. Kuna mo pusa, ye pusa wo mama. Muta yo mungu ni mwana ko kalenda ka balesa. Rodre simba. Non, tata, tata. Il est le plus jeune, il est qui pour nous? C'est papy. C'est papy. En fait, c'est nkaka. Nkaka, eh? Nkaka. Tipapi tio tio ku. Yani nkaka, c'est bon, bon. Ku tipapi tio, ayi. C'est comme kadi, ye. Utakele ngeta. Ni nkaka beno. Ngeta. Ni nkaka beno. Ni nkaka beno. Mami, obu nani? Papa. Tata re. Tata, ma papa. Yani papa rena. Aya. Iya. Tata re beto, eh? Eka me tieno timbuku tieno beno lubakiri tieno bu. Mono nsa yangaleno, ha? Beno bu luvukane wowo, ni bo kwa mpe babansoni, na balombola ni beno timbangi, ha? Sa tulusiri mu mbasi, mbasi. Tata kasakumuna, maba ma nsika mana mafwa mana ma. Yani ta mona ni kakwenda. Bungu, bo bu lusiri beno, yani mpe bantu beko kasila. Bu mpe tureka ya. Turi za beno mpe mbo zi fwana. Nzo tati ntangu ya beno mpe mbo yi fwana. Lamana kela mitieno, mu lusabu. Aninga nguria buta beno tata, mvula kwa kasasa. Nkama yakala bitila. Nkama yakala bitila. Nguria buta tata, nkama yakala, nkama 100 ans. Yangu beno ni sa 100 ans. Bungu tata, nguria buta ma, tata ya sa 100. Donc beno mpe ni sa 100. Kakeleno mitieno. Bo kuta kwe zonza lumputu, ene longue mpe na zula gata, eh? Nene kuzonza mpe na zula gata salu, yenena. Ndiolo bena nguria bantu. Mbuta ya wi, c'est vrai que ndambu lumputu ya kazebi. Ka bu lumbingula, babo katindu, ka bu lumbingula mulari. Nsinu singi, kakwiza. Bu luntela kizi, bu lumbingula mu lumputu. Mu katoko dinga, ke kabaka visa, l'ambassade de France kakota mupepe, katoko sungana ku la France, bu kakaka. Ka luntela mulari, ambanza kubatika, kakwiza ntinu. Bingiri tula. Niza kati kana kamino karibira kani, muni zabiri, mbo kazaba bwisi baka kumata ntambi. Mbo kwiza yisi, nateka kwiza, mu kwiza nwana, ha? Mvita. Mvita. Buna katu muri tunona tuyangalale, ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Tata kakurika bia ntatu. Bikaku tulombele, besikila na besikwa. Mamonsono na babonsono. Yini kanda di yiri tata bisina ni, bisina ni. Mu bala batekolo. Bala bankazi na ntekolo, bala bankazi bo kwa babo, nsele bampangi, kanso babo. Buna, bakento mpe ni yandi. Siri mukuluntu, wabakana mpe tata. Mu miamiansoni, na mbo babonsono mfumu. Ni tulombolo bakula beto nge beni wakurika na watula. Kiese kiaku kialungana, yitambilu kena landa yandi mu nzila kinlongo kieto mu kikulu kieto. Wabela bo mpe kwe bawu bata ma landa. Wabela bo mpe kwe bawu bia manima. Nzila ka yizimbakana nti. Ni ntangu ya beto, yi tufweti sala salu kiaku. Maba manseke, mana mafwa, mana mayinga nata. Kore, mina miwawa ya mira meta. Kore, mina miwawa ya mira meta. Kore, mina miwawa ya mira meta. Kore, taba ndombe, mina miwawa ya mira meta. Kore, mina miwawa ya mira meta. Oh, maba manseke ta, mana mafwa, mana mayinga nata. Kore, mina miwawa ya mira meta. Maba manseke, mana mafwa, mana mayinga nata. Kore, mina miwawa ya mira meta. Kore, mina miwawa ya mira meta. Kore, mina miwawa ya. Yele ngenge, ye, ye, yele ngenge. Yele ngenge, ya, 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 ye, yele ngenge. Ah, yele ngenge, yele bwela, yele ngenge. Yele ngenge, ya, ye, yele ngenge. Yele ngenge, ya, ye, yele ngenge. Yele ngenge, ya, ye, yele ngenge. Tukwamane. Ka nzebi ko tala, wata sika masiku tala nta tangisa. Beno ta mona ngula za mbuta muntu zikita nte. Ngule beno kari tula kuna kuna kembesa yenge. Hata mita yengele, kaba wako? Nkundi ka yangalala nge mpe, eh? Yangalala. Allez, kana nukunga no mbuta muntu. Mwana nie, mwana nie, mwana nie wa kemboswa. Mwana nie, mwana nie, mwana nie wa kemboswa. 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 Mu tâka ti ngunza soldat, ni bu neti, bibaka bulaka, bula bi, tala ti tabi katule kuna bibaka bi bulaka bina mane mu, bula bi, bulaka mpe. Ka bu bula bi, bibaka tala ma kuna, kuna, takwika kano kudia, kwika. Tuwisane, eh? Ka tukani hana nseko ba, susu, ti be kutusakane, ti ko kata, ya kondo bambwa. Bansusu bisi nzwa nwana, na bi, tio tingana beto twa, kale. Mbwa, diaka ti, bisi. Kwa mana ba, bigisi, tatambikeno, bambwa. Kwa mana ba nguba, na masangu, tatambikeno. Tuwisane? Mbangi ni kuna tibela tia ngulu koni, saka mbila kwe tata Mampungu Tulendo. Ngulu bili keko ni bioka kulu, hana. Kaka beto tala ti, tukeko ni bataka bita lomba mpe, biaka. Beto nza kivima ta lomba kwe tata ngati yaki yaki diaka. Ka tule tekisa nkuta bu, bolo. Ambo ni bu bubele? Ako. Buna ti tuta tomba ka tata, zaba. Demvo na batata. Nkunga kwa tatanga, ka nkunga ni mavanga matamangila. Nkunga kwa tatanga ni mavanga matamangila. Ntangu mona muntu kabele kabwe, nkunga kwa kawiri nkunga nitu yi, tambuli zibukiri mpe mu, mpeve, ka nkunga kwa batele. Takotakeno mu nkunga. Nkunga mona nsekene za mutima ba, tangila. Ni bu lembo wazaba binona. Ka bu ko belanda, bu ko belanda. Ni muna kati ni bila ta, bila. Bu muna bata tangisa bibeka ni yaki, yaki. Ka nge lembo wazaba ni muna nge ta hana, nzaki yo kwe, bawu. Mu wuso wuta dukisa, mu nge, ni ya wuta dukisa, wuta tambika yena. E mpeve pamuka, zibukiri mu nge ni zonza keka, zonza, ni sala ka kusala. Wa bu tieleka ntantu wa telama. Kaka tumuka nandi, nzila. Ntantu tutalamane, wena nitu na lembolo na nitu. Mpeve za batantu sala zita sala. Mbazi ko zilembolo mu bumpungu mpe sala zita sala. Bungu ni baba lwengesaka bo basika mambi, amselwa, ntoto, bena nitu. Mbuka zena nawu, na mbazi nawu zikuba yikaka, ngolo, mu mbi yawu yo yiba, sala. Ntangu lumonaka, mu sambila makerika, samu ka mi, baka. O muntu wa mbote kazingilaka kwa sena tu. Na wulutela. Bungu banga mambi batitekela kuma, ntwala, bela butsunguli yo, sa siki, ya, bene mpe lwenderele, muna. Yo mvita nwana ba, nwana. Muntu wa mbote nani binamane mu zinga luselwa, ntoto bungu mbote, mbote ka kuna. Tama mbote ka katuka mbi kayinga, na musala sesi mu kwe tatamane, mbi. Ka buna ba. Alinga ngunza pa ni singasa ta, singasa. O muntu wa vera ntoto tike nawo ko. Na mala tata buna ntete ni, meno. Tala beno lukariri kweno buna meno wa ntete. Meno tambula kuti muntu wa vera ke nawo. Me ngungwani. Meno wa vera la kwani mfweti, ba. Eni sala mpe mfweti, sala. Bungu tala ka ntambula bu vera la. Ka nsarira bo ko. Mpeve bumpungu bo yikwizi zozena na sala mu kati, diame, meno toko tame mu nga masumu kwani. Ka mpeve ka zurula masumu ko. Ni ba kukotela mu kati na, kenge mielo. O ntoto wa masumu. Nga wasa wa masumu. Nge kwa kwena masumu. Ntoto kena na masumu ko. Masumu ma kudingila mu kati dia nge beni. Bu bakiri mo ti na manwanisi. Ntoto wa kena mpila ni mpila mudingila. Hana kaku, hana. Bu ba na buzoba bwaku, kwena mpe buzoba, mvutu ya buzoba. Bu ba na mayela, kwena mpe mvutu ya mayela. Bungu dia nti, dia buzoba. Meno tata ni zi honda, mama ni honda, ngati ni nkento ni honda, mboko tima bulu. Bulu mpe mudi timuka, mbo sa ku mu zinga, tambuli kwani. Bo ni bukulu buzinga. Bo wuta kwenda wusa bonga nsengo ngati meno kuna, na sansa be ngati, na baka ndunda pele ka boka bobo. Uko kuna mpe hana kaku, hana. Bina bintomba hana kaku hana. Ndi kwa. Nge wana ti meno wa vera la kwani nzeka balu selwa, ntoto. Ntoto mpe mbo kakubakisa mu buna kuta bakisa. Ntalande, ha? Nsangu vutu landa na batêle ti, tibuma, batêle ti, l'argile. Wuta baka, a me ti yuki ni yirika, mu mori yirama, buna bubanzila. A fwiti teke ni yirika, mo yirika tio buna bubanzila. Mpasi yo ko na mo yoka ngati mvula yinoka, bola ka, bola, ka lo mo nienga. Boka ntoto mo mwana forme zolo. Ntoto tubongele bu tutungu wa zinzo. Me nzo tabâ na nzo yi bu, yiriki nzo buna mpe bubele. Ntoto, buna bu ntambu, bu twarisila mpe tambula kwandi ka, tambula. Beto mpe tabâ na ngangu za mpila yo. Bu mpila ni mpila tudingila tata Mampungu na mabeba. Bina mane mu sala buna mpe na mu nungisina mpe, buna. Kâ ko beto na beno kakana tu, kakana nsatu ba kusarila, nga mabanza maku yeko, yeko. Se bu ngati mena bantu bavuka nge, tambikila mabanza kuneke. Bantu ni mpasi bakwe, mone, kâ teti mena tisambi. Nkatu, ni hana tutêle ti. Ninga bonso bakaba mu lumputu le koro mune pate. Babingi, ni babaka mene kwa zi, nzila. Kambe, Mu mosi kwa fukisa, nza na nzelele. Kaba! Tikota ni ti, ni. Bu ba mu mpeve, lubaka beno batatu beno baya. Bu lutanga, mbo bakwa mona si bantu 11 bata tangaka, kuna. Ka ntangu za koko tala ku potele bantu, ku kwe tule vwandi na vwandi, kani muninga wuta ma duka kuna wusimbana. Ka beno luka bafweti wuta kwikena mu wuta ma kwenda. Abu bele, radio bu tala ma wo, ya matanga ya tisi. Bangunza baka baba kwa batita radio yoyo. Ngolo yifwa. Leta landa. Bambu kwa na mukunga, ka bamona ti bonso bawu bena haut-parleur. Ka bena lancer na micro ni bawu. Mukunga baka mvutu, zabakana ku bungu mpeve yi, bu ma woge, beni. Na nge ta tanga bwana ka répertoire. Nya beno ka mita kwiza mukunga mpe mukusariri. Bu lumanisa mu tanga. Ka tala nkunga mita kwiza mita kanga, wazaba ti kwa bele ti kwa kubama. Bo batanga na nza kingeni dema na kuzaba ti kwa bele ti kwa kubama ko. Tigana bana yaki, yaki. Ntangu tuka ta kwiza kandi mu kanda, mpeve. Bungu ta kunika ka buta ma baka. Kuketa ku tigana. Baka kwingi ta ma tumba. Nya bwa yaya. Nkunga kwa, ka nkunga wuma. Nkunga mpe wuma, wuturisaka. Bu tomono tanga mukunga, bakutêla tia bonga sambu. Sambu mo ti bani yaki, yaki. Ka tala mukunga wusingana. Sambu ta tia bonga mona ti mvinu wa kata makulu. Pepe kata weka. Buna batata na bamama mulemvo wa wendo. Bo bu tubaka bilokela, muntu na muntu na kena, tabita zaba kati wuma, kena, wuma bwena. Ni bama ta bama mu kati diaku na bandu mia tubanguli. Mia ni bama ka bama ka bama ka bama, wuyoka pa! Tadi mona ka yika yirika pa nkale. Tia tumpi no ka kuto buli matambi. Katani zaba kuti musamu kata yirika. Bungu ka mu yandi, ben. Nti bo, bwana bilayi bisangumukini, ya biene bia mpeve. Ni bo kata kwe se bo ni dikita kata bo kata nyango bitezo kata se ni geya, geya. Bungu moni musungu tungu songa ti, mu kati, mu nzekena. Ka beto bu mpeve, ni ko ka mu mpungu. Ka peleko mpeve muntu musikamana mu bakula mitama kwiza. Talande, eh? Mabanza ka mabandi yeko, yeko. Ah, mana. Eka, tukotelo kota ngati bantu bena nkwa musumu kwa batata yoka ti Lubumbashi. Batata yoka Lubumbashi bena nkwa musumu. Bo bena nkwa musumu kwa batata. Lumbu ti mpila yakaka ti kwendelaka, ha? Tia lumbu ti tina tia Amicale. Lumingu lwa mansukina lwa mu ngonda, lwena lwa Amicale. Bunzonzi bwa Amicale bubaka, eka, ni ku tutêle ti ba amicalistes, babakamane babingi kwa zinzila zazingi, tusiri kwa bu tusiri, ha? Lusambulu lwa zimbala mwena tima mbongela kwa tiya mpe, tusiri bu, eka, tata zebi, miamiansoni bungu bila, ha? Nsasa. Tata seno tinino, malaki tuta ma dia, sambila bu tufokole. Da, mbuta ntina ni yandi wututurisa, wo katuturisa. Tala zulu siri nani tuyeni zo tala kani, ntangu yeto kabila kopara nsamba. Wututanga nkunga mutukulu ya mbote. Tiya. Batata na mama, ntsiri. Ntomono tonda baleba. Ntonda zazingi. A mie tuta, na mie lobo ta. Baleba, bu tula nze meno, antudi meno, mvula 70 na 70. Wusa mvula 123 kwa ta sala. Ka muni yombo ka hana. Wa! Nyita. Ya. Muni yombo ka hana. Tiya. Wewe tamunuka koko moya ti. Numbu te bubu, dieno ntu wa nuni, ngatu lwa nuna. Nzonzele kika ntama kunune kumbeni ya wame ya nilanda. Mela mana dia ntu wa bembe, bu lubemba, numbu zolo te bubu, keleno mina ngati lwa nuna. Ngeta. Mela mana dia ntu wa bembe, bo busiri bwabu, ti kani me nzolo na baka makuta. Ame ni mbuta ntina ni ko bonga, kwi diata ya basi, ya usela muka bonga. Tiya. Dia wuyo ntele, vraiment, keleno mina, ngati lwa tula, tuturi di beto, ntele, Etia! Tiya! Nzambi ni kwa, vraiment, papa wakateleke. Ah, eka. Ah. Tukabana yo kwa. Ka, nsa tukabana yo kwa ka, ah. Donc, tulende yo tuyirikiri. Kwa luwiri, eh? Ngeta. Voilà. Ni bika tete, ah. Ku banza zani ku baka banga lubote ta mukanga lukala matete teka. Nia mona mbwa, nia suke na ntima. Ingeta, bansoki nga tusulele. Eka nzila kwa ntazolo lomba ku mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Mbazi ya nata ndi tukwe tala. Donc, diambu ni dio kwa tileno nde. Bambuta banengwa, tileno. Tisonga kwani, ndiena mama vumbulula nkumbu. Musi Mbembe, mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Kwimba. Kimbangi, vo ntwalusulu ya kumi dia mina. Mandanda mantete matukubukiri, bambuta na banengwa. Mu tini tia Amicale, bo twena na mbevo. Buna, lukonti lwaka kungana mipata mia bambevo. Ah, mu lumputu ka ni zaba ni ko. 19. 19. 19, beka hana mpeko ya bambevo. Titini tia Amicale ni bu tutêle. Dernier délai ni le 30 tia samedi. Mboko bilumbu bina bilanda beto mpeko yo ni muna hana, ni muna hana. Mikanda mi ka tulosaka mio ko. Nge bo bu lembolo hana, bo kubwila mpe ka bakuhanina ko. Bo tutala mu nkumbu ka yena mo ko, ka bakuhanina ko. Tuba temo ni nataka temo. Ntama zazingi takweyi mu musamu wa wuwu, wa wubu ni mansuka. Mu titini mpe tia ngonda mpe ka titama diata ko. Bonso nsangu zi bizi tu sosorele bangurila kwe mama sunga zena za zibote. Ni mu zolo te bu ti ku mantwala tukwenda si bambazi, babiba batambuli diambu dia wululu mu zolo ta ti, bo tuyirika dio mbo tukwenda ku mantwala. Kâ tabikeno lukokoto. Tabikeno bifu bubi. Mfumu wa katêle ke terrain yeko bambuta basa sumba. Kasi bambuta bana ka babela na luzolo ko lwa nsamu wa wuwu peleko mu tala ku mantwala ke bala bo tasa bahengokela mwa tibuka. Nga bubu tatokolo babala. E kuna batulusa terrain, kuna tasebu, tatala bamfumu toto tasebu. Tubabale projet tuketi sa, tuketi kwenda nayo, tuvutulu kwidingama. Kâ bu tia nzila tuka tarisa kuna kwa sisa bambuta. Bo ka beto wa dia fwa yikila ro. Bo ba twena mu Amicale. Ku mansuka, tamonekeneno bamama. Tahaneno mipata mia ngonda. Ba twena mfuka ka tuyomboka zo ko. Ni tukota mu mvu wo mita kwiza. Bu zebi ka mfuka ni naku mu 2022, 2023, futa ni muna futa. Kufutila ko bu tutala carnet, diambu beri kubwila carnet aku ni yandi kuhana mvutu. Taseno bunsungu. Mabundu mamingi mata mayila mahaha, bifulu ni tunga bata tunga, kâ beto, nkono wa nti, batata na bamama. Mfumu Bitshi wa nsamu wa katu musa delakasa. Buna tasarileno ngolo mu titini tia wutio. Buna zitariri mbongi ya zimbara mwinda tsema mbongi ya mula kwa tiya. Tia samedi tilokela tibâ neto ku tia bamama tia mansuka ma ngonda. Buna bamama tabesaneno. Ni bu bâ na mvwatu, ni bu lembo bâ na mvwatu. Abeleke tadiateno. Kâ bu tusaka bwa tuzebi. Mbongi tukipaka, nkuni tusumbaka, mazi tusumbaka, buna nkama nkama zo zaka zikondo zaka zi mangi. Buna bu twe hata turiseno nsangu ku bamama balembolo baka mpena za kwiza ku mbongi. Tia samedi lokela tia bamama. Twizeno babingi, talongokeno, tabeno na luzabu. Ngati bo talembo vutu sansa bakuluna na bambape mu maziku meto. Batêle ti takala mu mbandu ya ntama. Ka tuyôka kani bilokela bia bamama, twizakeno, talongokakeno, tanatakeno mandanda, mama yo tata ti, mwizu kata kwiza kanata kasa kubika, ku bani kwa ti mama mutombo, ku bani manyani kwa baka suji. Tanatakeno, mbungu ti twena mu 14. Bobu ta kwe yindu mu 14 lendi banza, a ti tini ti mu 14 fwele tazonzela tio. Tazonzeleno tio buna batata, bamama, ka tusani nkono, tabeno kwa wuku. Bo lutusila nlemvo, mbuta yi tunata tilokela kena kuko. Mu bongo bu tutariri mbuta mugani, omwe bilumbu biole, ntete kimokisi ya wuyo ka tumingu tuole katumamane. Buna mbo tutulisa nsangu beto bansweki kwe tata Sola dio mikwiza, lumingu lwa wulu lwa yandi lubâ. Lomba sambu ku batata ni tata Milandu Juvin. Ku bamama ni mama Kutalu, ni yandi lomba sambu. Lusalusu lwena kwe mama Milandu na mama Vumbukulu. Ni bawu banata lusalusu lumingu lwa wulu. Si Bukongo wa kwa mpe tuvutulu karisa ku mama yi. Mu bungu ti ka tuwira mbembe ko, ka tusira kabwe ko. Mama yi vutulu kala kwa ku nsi Bukongo. Mama Masamba Madi. Ku nsi Bukongo tuvutulu mu karisa, bu tuvutu mpe mu bingula. Ke mama, tini tia nge ka tikonoke nako wo ka weni wo kwa. Ngati lumingu lwa wulu kakubama kazaba, wo kalendi sila. Mandanda ni mo kwa tuzololo songa ntarisi ya lubundu. Batata na bamama tusileno lelo. Aye, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulo. Aye, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. E mpila bidimbu na bimangu bi wasonga kwe bayeto. Sambu tukulombele. Aye, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. E nge wakulumuna mpeve kwe bala ba Kongo. Sambu tukulombele. Aye, nge wakulumuna lulendo kwe kanda dia ndombe. Sambu tukulombele. Aye, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Ingeta Mpungu Tata Sele, tubatikiri bote boni mansukina, tutana tutabila. Mbinzila si tukwende kulana sinzambi, lepenta tupele poloko poloko, batusanga yari musi. Bakaka beko batulanda bitini bisiri bia makanda, kansi kwa babomfumu. Ka lumingu tutamba batikala mbazi lumana ngonda yayi, lwaki yeni mpoka ngeye, yaki yaki tulombele kwa ndio na mvulu mvulu se. Batu ya batulombela, mfoko tusiri mu zola kuna mulemvo aku ingeta. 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 Kasikulu. Pecha. Tukunziri. Tutondele. Jacques. Abu. Ya. Tukene mukeno mukese. Tutondele. Ah, beno president no kweno ko ngatu na sala de keri meka. Kati balu ko mfumu tene. Kati balu ko. E kani beto kasi. Kati bi. Muna muti bati moyo moyo. Nga mfuri zambi.